Les mots que tu dois absolument apprendre par cœur en anglais, partie 2. Il y a des chances que comme moi pendant longtemps, tu sois peut-être pas très bon en anglais à l'heure actuelle. C'est pas grave. Il faut que je te partage un truc. Pendant longtemps, j'ai utilisé une technique de fraude pour paraître bon ou pour paraître un peu meilleur que mon niveau réel en fait en anglais. Cette technique, c'est tout simplement d'apprendre certains mots en anglais par cœur. Mais pas n'importe quel mot. C'est des mots qui bien placés et bien utilisés, même dans des phrases super basiques en anglais, peuvent te permettre de paraître meilleur en anglais que ce que tu es réellement. Et parmi ces mots-là, il y a un mot qui est assez cool. Je vais te prévenir, il est un peu bizarre. Il se dit bizarrement par rapport à la façon dont il s'écrit, mais il s'utilise très facilement, je te rassure. Ce mot, c'est le mot though. Alors oui, t'as vu, je t'ai dit, ça se dit bizarrement par rapport à la façon dont il s'écrit, mais en fait, si tu réfléchis bien, la prononciation, elle est assez simple. Pense pas en fait à la façon dont le mot s'écrit, pense plutôt qu'il se prononce juste though, comme Z-O. Si tu dirais zo, imaginons un truc comme ça. Mais au lieu du Z, tu prononces un peu le TH en anglais, tu sais. Ce mot-là, il veut tout simplement dire quand même ou mais bon. Et ils se disent souvent à la fin d'une phrase. Par exemple, tu pourrais dire It's expensive, I like it though, pour dire que tu l'aimes quand même. Voilà, tout simplement. S'il y a bien un mot que tu dois apprendre par cœur, c'est celui-là.